Shalom, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve htaꞈ peuˬ leh, G'uiˬsha bon g'a maˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw August ha pa 6 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, faˆ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 8, Saˍkehˇ huˉ taˍ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ hk'a gaˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ peuˬ ve k'o, awˇ pun ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu ve, 2007 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, shaˉ taˇ teˇ maˬ taˆ la taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, ngaˬ hui Japan mvuhˇmiˬ ve Tokyo le, Tokyo ve aˬ miˍ lawˬ company hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, teˇ nyi htaˇ yawˇ hui aˬ miˍ lawˬ deh taˍ ve chi tawˆ e ve awˬ yanˇ 1 minute maˇ heˆ le, 20 second le, teˇ nyiˇ shehˆ ve 20 hk'e ceh ve 20 second chi tawˆ e ve vaiˇ ve ceˇ. K'o, shu kiˍ mvuhˇ kiˍ chi te leh laˬ chehˇ ve chaw chaw maˇ mi naˉ, awˬ yanˇ awˬ maˇ gaˬ sheˍ. 20 second lawˬ hk'e a tawˆ e ve, tawˆ e pa taw hk'awꞈ nawˉ leh ve naˉ, hk'awꞈ nawˉ teˇ hkeh g'a k'awꞈ ciˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ a ciˉ k'awꞈ leh ve. Oˇ ve a pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, k'oˆ ve yaw ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh, Tokyo aˬ miˍ lawˬ ve, aˬ miˍ faiˇ faˉ, aˬ miˍ lawˬ ve company awˬ hoˉ chi awˬ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ awˬ hk'oˆ lo yawˇ hui g'a te yaꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ leh, lawˬ hkawˇ ve k'oˆ ve shaˉ taˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Japan chaw teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui maˇ gaˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ Japan chaw teˇ hpaˍ chi iˉ jaˇ ve awˬ taˍ leh uiˍ jaˇ ve awˬ hk'a gaˬ, iˉ jaˇ ve kanˉ daꞈ leh uiˍ jaˇ ve hk'a gaˬ yawˇ hui awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o yaꞈ yeuˉ leh, awˬ hpfuhˇ hk'a dehꞈ te ve mvuhˇmiˬ leh chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ le le maˇ ponˬ g'a le. A shu kaꞈ te yaꞈ jaw ve deˇ deˇ yoˬ. Chi hk'e te yaꞈ e ve, maˇ nawˇ maˇ hteh te yaꞈ e ve cawˬ ve deˇ deˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ yeuˉ ve leh k'awꞈ gu ve k'oˆ ve teˇ maˬ leh awˬ vuiˬ yuˬ ve k'oˆ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19, ka naˉ 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo laˬ htaˇ, oˇ kaˬ lo awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve Saˍkehˇ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ lehˬ yawˇ yaꞈ taˉ ve awˬ kuiˬ, yaꞈ taˉ ve htaꞈ yaꞈ yeuˉ ve, te yaꞈ taˉ ve htaꞈ k'awꞈ gu ve, leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yawˇ k'oˆ ve le, Ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve k'o, a chi a tiˉ k'oˆ chehˇ ve, Nawˬ ve mawˇ jeˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ piˇ k'oˆ ve, ngaˬ te tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ kaˇ, yawˇ awˬ to a maˇ mawˬ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ hkawˇ kaˇ ve Saˍkehˇ chi le. Peuˬ leh chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ heˍ caˇ peuˬ ve k'o, ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, te liˇ te hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ, ngaˬ te yaꞈ k'o ngaˬ yaꞈ yeuˉ ve yoˬ, ngaˬ yaꞈ yeuˉ ve hk'e le ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ te gu tuˬ yoˬ k'oˆ le chi, Saˍkehˇ chi hk'e te gu ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Saˍkehˇ ve awˬ lawn aꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui ca henˇ yuˬ leh maˇ peuˬ taˍ le. Saˍkehˇ awˬ hkawnˍ shaw paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ ve, venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve, chaw tehꞈ nehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve cawˬ le. Yawˇ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve htaꞈ yaꞈ yeuˉ leh yaꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve, leh daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ a shaꞈ teꞈ aˉ ve pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw, ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ yaꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ la le k'o, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ yaꞈ te yaꞈ te hpiˆ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh, sho-eˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Te tuˬ te yaꞈ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi sho-eˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve, chaw teˇ g'aˇ le le te yaꞈ jaw ve maˇ yaꞈ jaw ve chaw maˇ cawˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui te yaꞈ e ve chi ve lehˬ sho-eˬ ve maˇ heˆ naˉ, liꞈ bvuhꞈ leh yaꞈ e k'o, chi hpiˆ oˬ ve maˇ heˆ, k'awꞈ shiˆ baˬ leh k'awꞈ gu te g'a ve k'oˆ gaˇ ve, yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ k'o, k'awꞈ gu te k'o chi maˇ shonˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve. Maˇ shonˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ kuiˬ cawˬ k'o aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. G'a dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Oˇ chi ngaˬ yaꞈ awˬ lawn, yaꞈ awˬ lawn k'o yaꞈ kuiˬ a, oˇ chi hk'e te maˇ hpehꞈ law k'oˆ k'o, ngaˬ yaꞈ aˉ ve pa taw a shu teˇ g'aˇ g'a hkanˍ sheˍ le. Saˍkehˇ hk'e te naˉ, oˇ ngaˬ chi yawˇ htaꞈ chi hk'e te aˉ ve law, ngaˬ awˇ pun k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a le. A laˇ kaꞈ, le awˬ peuˇ kaꞈ, awˬ myaꞈ kaꞈ, awˬ yawˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ htehˍ piˇ ve k'oˆ ve Saˍkehˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ te yaꞈ aˉ ve awˬ ceuˬ awˬ pon k'o awˬ vuiˬ hk'a dehꞈ yuˬ leh, k'awꞈ gu te ve tiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ gu te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ ve awˬ hpfuhˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ keu leh k'awꞈ gu daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hoꞈ nyi maˬ teˇ maˬ yaꞈ ve htaꞈ k'awꞈ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ kuiˬ yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui te-a ve chi ngaˬ hui maˇ gu-a k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ ve hk'a peu-eˬ tiˉ k'o awˬ hk'aw leh shawehˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ. K'awꞈ dawˇ hpfuhˆ k'o awˬ hk'aw leh k'awꞈ gu te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ maˇ k'awꞈ gu te k'o awˬ hk'aw leh oˇ ve chi ngaˬ hui ti-a-oˬ ve, shehˍ-oˬ ve hk'e le hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ kaꞈ maˇ leuˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Te yaꞈ ve htaꞈ maˇ gu g'a k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Ngaˬ bon maˍ k'o teˇ hkui teˇ hkui k'oˆ ve naˇ le. Ngaˬ hui Alfred Nobel meh ve chaw teˇ g'aˇ, maꞈ peuˆ k'oˆ ve chi poˆ puiˉ ve maꞈ peuˆ te tawˆ haˉ pui aꞈ bawˆ tuˬ ve laiˉ ceuˬ ve poˆ puiˉ ve htaꞈ te tawˆ paˍ. Yawˇ te tawˆ leh yawˇ paw sha jaˇ-oˬ kaꞈ, oˇ ve htaꞈ cuˇ leh chaw yaˇ chaw laꞈ caˉ te leh te luˬ daꞈ ve law tehꞈ shiˍ la htaˇ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ gu le. Yawˇ ve hk'a paw sha ve hk'a peu-eˬ k'awꞈ teh haˉ leh, le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw, mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ piˇ k'oˆ leh, Nobel Peace Prize k'oˆ ve le. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve laꞈ shawˍ piˇ ve, chaw yaˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve naˆ tsuhˇ naˇ yaweh awˬ leuˉ te tawˆ awˬ suhˉ te tawˆ la ve ca mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ piˇ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, te tawˆ aˉ-oˬ kaꞈ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ gu leh maˇ k'awꞈ gu aˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve chaw Albert Einstein k'oˆ ve yoˬ le. 19 ha hk'awꞈ 20 ha hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve chaw g'a k'oˆ k'o Albert Einstein yoˬ. Yawˇ ve theory, yawˇ ve chi cawˇ jaˇ ve, yawˇ ve chi atom k'oˆ, yawˇ ve theory chi mc square k'oˆ ve le, oˇ ve awˬ lawn oˇ ve yawˇ ve cawˬ ve. Awˬ lawn oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, oˇ ve chi yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ hkawˇ k'o, အနုမြူ nuclear aˬ miˍ shiˍ lonˉ naˉ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ Theodore Roosevelt htaꞈ nawˬ chi ve aˬ miˍ shiˍ lonˉ te tehꞈ yawˇ k'oˆ piˇ-a ve pa taw, Aˍmeˍriˆkaˍ jawˇmawˇ Theodore Roosevelt kaꞈ aˬ miˍ shiˍ lonˉ chi htaꞈ te ve, miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ hpehꞈ htaˇ, Jaˍpaˍ chaw teˇ hpaˍ ve Hiroshima k'oˆ ve venˇ awˬ hk'oˆ teˇ shiˍ, Nagasaki k'oˆ ve venˇ awˬ hk'oˆ lo teˇ shiˍ hpehˇ ce piˇ-a taw, teˇ venˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ toꞈ peuˬ leh chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ chaw awˬ shehˉ g'aˇ hpaˆ suh k'ai taˍ ve. Hk'awꞈ nawˉ-e Einstein k'o, ngaˬ chi သမ္မတ president hpehꞈ ve Theodore Roosevelt htaꞈ aˬ miˍ shiˍ chi teˇ ceuˬ te tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ maˍ piˇ cawˇ lawˬ tehꞈ yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve k'o, dawˇ hpfuhˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ-o naˉ, oˇ te tawˆ leh shu a vaˇ-oˬ ve. K'o yaꞈ nyi k'o chi ve ceh tiˉ g'aˇ hteꞈ eˍ daꞈ chehˇ ve, laꞈ caˉ lonˉ chi teˇ ceuˬ cawˬ-a laˇ k'o, a shu a kawˆ leh a shu kaꞈ te luˬ g'a ve pa taw maˇ g'a cawˬ tuˬ, maˇ g'a cawˬ, nuclear chi maˇ g'a cawˬ tuˬ teˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Chi htaꞈ teˇ yoˬ yaꞈ daꞈ chehˇ ve yaꞈ nyi Iran htaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ nyiˉ-a ve kaꞈ chi ve yoˬ. Chi ve te tawˆ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ yaˍ teˇ hpaˍ cawˬ la ve pa taw k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ te tawˆ paˍ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ theory chi htaꞈ caˇ paˍ lehˬ Albert Einstein hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ yaꞈ-oˬ lawˬ k'oˆ ve, oˇ hk'e ca k'oˆ piˇ-a leh, yaꞈ hk'aˇ yawˇ yaꞈ kaꞈ gu maˇ g'a-oˬ naˉ, luˬ ve shonˇ ve chi gaˬ la peuˬ. Chi pa taw yaꞈ ve awˬ ceuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ-a kaꞈ, maˇ gu-a k'o, luˬ ve shonˇ ve ceuˬ chi awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la ve mehˍ k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te leh awˬ hk'aw leh, maˇ daꞈ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ k'awꞈ te leh k'oˆ kaꞈ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Chi ve kaꞈ maˇ gu, maˇ daꞈ ve htaꞈ te ve teˇ hkui kaꞈ, hk'a leh hk'a sheh maˇ daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve, maˇ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ gaˇ ve naˉ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ. Dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve kaꞈ, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la mehˆ, yawˇ hk'aw k'awꞈ peˍ nyiˉ suh ve, maˇ daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh maˇ daꞈ ve hk'aw leh ve k'oˆ ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ teˇ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ gu ve teˇ ceuˬ lehˬ, luˬ ve sheˆ, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ lo haˆ vaˇ vaiˇ gai piˇ lawˬ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ maˇ gu ve lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o luˬ e tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo laiˉ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'aw leh, yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ gu-a leh daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ k'oˆ k'ai ve le, Saˍkehˇ yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu leh daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ te leh ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve hpawˇ lo yawˇ k'awꞈ te leh ve. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ kaꞈ yawˇ te yaꞈ ve aˉ hpawˇ chehˇ aˉ leh, yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu htaˇ daꞈ ve hpawˇ lo awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ leh taˍ ve. Yawˇnaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ, haiˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve awˬ hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw venˇbaˆ g'a ponˬ taˍ ve. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yehˬ, yawˇ te yaꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ daꞈ ve hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ pa ve awˬ yanˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. Tcuh yaˇ uiˍ Peˍtruˆ kaꞈ yawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh yawˇ chiˇ baˬ taˍ ve awˬ tan daꞈ ve hpawˇ lo yawˇ a shaꞈ tanˇ taˍ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ htoꞈ ma le. Maˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ law chaw yaˇ geh le. Chaw yaˇ lehˬ yaꞈ ve yoˬ. Yaꞈ kuiˬ mawˬ k'o yaꞈ kuiˬ yaꞈ yeuˆ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ yawˇ hpawˇ lo k'awꞈ gu leh, yawˇ hpawˇ lo daꞈ ve hk'aw lo k'awꞈ leh tuˬ ve htaꞈ chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ k'oˆ ve chaw maˇ yaꞈ puiˉ ve maˇ cawˬ, maˇ suh puiˉ ve saˍ laꞈ g'oˍ maˇ cawˬ, maˇ yaꞈ puiˉ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ la htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ pa taw, chaw yaˇ lehˬ yaꞈ puiˉ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ ve, yawˇ yaꞈ ve, te yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ ve chi teˇ hpaˍ chaw sho ve maˇ heˆ. Yaꞈ ve tehꞈ shiˍ a laˇ k'o, hpehˇ baˬ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw ပျက်အစဉ် ပြင်ခံရ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi cawˬ la ve le. Maˇ cawˇ a ve luˬ a ve awˬ ceuˬ hk'a te hpehˇ baˬ k'o, hk'a te luˬ k'ai leh leh k'ai tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ gu piˇ a k'o k'awꞈ cawˇ la ve, Saˍkehˇ kaꞈ gu a leh k'awꞈ cawˇ e ve, ngaˬ hui kaꞈ te yaꞈ kuiˬ shiˍ k'o, haˉ k'awꞈ gu, haˉ k'awꞈ te daꞈ le. Cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ leh tuˬ loˍ ve yoˬ le. Chi pa taw yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, daꞈ ve leh awˬ bon cawˬ ve, daꞈ ve awˬ meh teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw cawˬ taˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ shiˍ piˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ gu te leh, daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo leh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ shaˉ la ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˉ leh daꞈ ve nyi awˬ suhˉ g'a nawˇ la peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ceh tiˉ taˇ chiˇ baˬ taˍ laˇ, taˇ hpehˇ baˬ taˍ laˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh toˇ laˇ, ngaˬ hui geh teˇ geh k'ai laˇ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ hk'oˆ uˉ peunˍ laˇ, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui awˬ pawˆ awˬ keu lo beˬ ve lawˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suh ceh tiˉ cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ leuˆ yuˬ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ hui nawˬ geh lawˬ hkawˇ htaˇ G'uiˬsha na yuˬ leh dawˇ sha g'a lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ chaw mawˇ mawˇ la ve geh teˇ geh, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ. Hkanˍ maˇ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ piˇ laˇ. Yaˇ cuˬ chi hpfuhˇ ko nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kawˆ hkehˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi pa taw, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hk'a biˇ cawˬ leh, nyi g'aˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha kanˉ awˬ hk'aw ha lehˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh kawˆ puiˉ yawˆ yan puiˉ ve pa taw, yehˬ k'a hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'aw uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon, yehˬ k'a teˇ maˬ le htaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ k'a htaꞈ te luˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve htaꞈ teˇ geh tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ a loˍ ceh tiˉ mehˆ G'uiˬsha Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve hk'e le, haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, awˬ pa e te biˇ maˇ g'a ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha te biˇ laˇ ve pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ dawˬ teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ gaˬ la tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a maw to na ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ taˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Haiˬ miˇ hk'a lo chiˇ aꞈ ve maˇ heˆ le, haꞈ yuˬ laˇ maˇ g'a laˇ G'uiˬsha-oˬ, g'a nuˇ kuiˬ cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ kuiˬ peˇ jaˇ le. Awˬ kuiˉ